Yiëël wee cɛ ka̱n a kam information thia̱a̱ŋ. Bol Gat Yiëël tɛkɛ riet mi ci lar gɔaa bä ɣöö ji̱n ŋän tɛmɛ la makä ji̱ kɛ ɣöö riet ti kɔn la latdi. Tɛkɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti la ciöt bä ti la jiöök ni na ɣöö lɛl rɔ̱dun ni nɛ. Kä ti la latdi la ɣöö la go̱o̱r ni yio̱o̱k kɛ ɣöö bikɛ ben kä Jubɛ kɛ ram mi bi ji̱ nɛn a ba wee Bol a ko̱o̱r da̱ŋ ba thok di mɔc kɛ kat. Mun ni ɣöö kärɛ wä ti̱ti̱ lätdi kɛ kɛɛl kä ŋäŋä nyan dɔ̱k kɛ guic ri ŋa̱c jɛ na. Bä ji̱ jiök ɣöö mi ka̱n ji̱ ka̱m message kɛn ɣöö kɛn pan duɔ̱ɔ̱r cɛ bɛc kɛ kɛ ay ɣöö tëë ko̱o̱r. Biba tëë kɛ ko̱o̱r. Mɛn päl na rin piny la lar jɛ yɛn i̱ ciaŋ ɣöö ka̱n a joc ŋän la lar jɛ ka̱n a joc. Mi cäŋ cikɛ cop kä Köpɛ, Köpɛ mun Jinub Sudan ciɛ jɛ. Mi cop kä Köpɛ cikɛ cop kä Köpɛ ɣöö ca ji̱ dhuaar nani ca kɛ joc ɛ kɛn. Mi cop kä Köpɛ a jɛn plan mi ciek kɛ min ca tha̱a̱ŋkiɛn a ŋäc. Ciɛ jɛn bä ji̱ jiök ɣöö tɛk ruac mi ci lat pan ɣöö ci na jiök wuɔc run kä muɔnɛ mɛnɛ ba dhɔr ba cuath. Ala nɛy ti kɔn in te ko̱o̱t tin cɔal kɛ rɔ̱diɛn lo̱w lo̱w ja̱a̱ŋ kɛnɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ jiɛc ɣöö cikɛ riɛk kɛ juac ni cuɔth yɛn kɛ. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö mi no̱o̱ŋ cuɔth cieŋ a dual kä yɛ. Mi no̱o̱ŋ tin diaal kɔn la yɛn a kuath thurɛt kɛ kɛ dual kä yɛ. Lakin nɛy ti kɔn in nyiey yɛn kɛ kɛ nɛy ti ca rɔ kam lia̱a̱. Bä ji̱ lɛl ila lär bä ɣöö ci nɛy message ti jɛ duŋdɛ ɣöö ci nɛy kɛɛr kɛ ɣöö bia cieŋ cua̱th. Continue la ɣöö jiöni kɛ kɔak kɛ bi ni lɔ̱ŋ. Ay ɣöö tɛk ko̱r, biba tɛk ko̱r. Bol Brown, biba tɛk kɛ ko̱r, dear brother. So go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn bä ji̱ jiök ɣöö kɔak kɛ bi ni. Kua̱r kɔn la kua̱r dee ni. Tin kɔn a kap kɛ na kɛn kä gat rɛɛdan ɛ ci kään mɛ nɛn yɛn ɛmɛ ruac cäŋ rɛɛdan kä Köpɛ. Gat rɛɛ kään kä Pajut. Kɛnɛ tha̱a̱ŋkiɛn tëë kɔn ni ɛn thiaŋ mëë ci ko̱r cop rɛɛ ko̱r wɛɛ rɔɔdɛ da̱a̱k ni kä thuk ram mi ŋäc thuk ala thuk Köpɛ. Jɛn gua̱a̱ wɛɛ rɔ da̱a̱k thi̱n kä mëë pen jɛ ɣöö bɛ cop kä giɛɛdɛ mi la duŋdɛ ni mëë kuoth tha̱a̱ŋkiɛn ɛ duɔth thi̱n ɛ täämɛ. Ɛ duŋ kä ci män tëë kɔn tëë ca naŋ rɛy ɛ riɛk ga̱a̱c. Ca duɔ̱p ca wä ŋa̱a̱k kɛn thiaŋ a Köpɛ derɛ niɛn tetdä biba. Derɛ niɛn tetdä ay ɣöö. A Köpɛ thiaŋ derɛ niɛn tetdä ay ɣöö. But mëë ci caap mëë ca cuɔ̱ŋ ŋa̱c kɛn ce̱tkɛ mi la la̱r a caap ni ciaŋ yi̱l yi̱l män ti kɔn. Kɛ ɣöö män ci wä pa jɔ̱ɔ̱ny tämɛ ɣöö jɛn la la̱r kɛ wa jiöödu kɛn ciek. Ka kɛn i̱ ti kɔn la nöŋ kɛ ji̱ riɛk kɛn la la̱r kɛ wuni. A wa mi go̱o̱ri wä bi riɛkdu bi jɛ ɛ jiök kɛn ciek. Kɛn ca cɔwkiɛn ba̱ny ni ku yiëër nɛy ti luaŋ kɛ ga̱ŋ cɔwkiɛn. Cu ben kɛn a tup tup rɛw kɛ tekɛ gatdiɛn mi riɛk ga̱a̱c mi wi̱c bo̱o̱r mi cikɛ tho̱ŋ kɛ kac. Riɛk ga̱a̱c mëëdan cɛ kɛ jiö yɛn a cɛ bi jiɛɛr rɛy dhɔaar kä Köpɛ ni ma ka̱n yɛ yuɔr kuän. A jɛn ɛ thuu män. Cu män cɔwkiɛn pa̱r wee. Cukɛ wä kɛ gaat. Kä män tɔ̱ kɛn dee wa Köpɛ ka pen kap thia̱. Mëë ci gaat kɔn kɛ nɛn jäl kɛ maman ca ku ɣöö ji̱ ɣa̱c ɣöö. Imagine bia kulɛ ŋa̱c kua̱r lɔ wä lɛl ɛn tëë diaal ɛ wa na dɛpä kɛn. Cu kɛn na kulɛ ɣöö mëë ca na kulɛ ɣöö kɛn. Cu män kɛ gaat kɛ kɛn ɛ cu kulɛ röm kɛ gaat ci gaat ɛ wee cuarɛ gaat näk. Kɔ kɛ ni ɛ gaat cieŋ kɛ gaat wee. Jɛ ri̱th ɔ nɛ pen a ɣöö bikɛ cop kä giat ɛ thia̱a̱ŋ. Ni ɛ wanɛ mɔ rɛɛt nya lɛw mi la kɔn jɔyni lɛc kɛ. Kɛnɛ ciekdɛ mi beautiful. Ciekdɛ mi beautiful. Mi pay dap ɛ wä dap kä mɛ dap cäŋɛ kä ti a guɔl. Cikɛ kul puɔt ni ɛ wanɛ mɔ cu wä ni jɛn wi̱i̱diɛn ɛ cɛ kä jiö yɛn a. Mi cikɛ cop ni ɛ gua̱a̱th ɛmɛ ɣä kä kä tin kɛ jɔkdan kɛ kui̱ mɛ kɔ jɛn ɛ bo̱r cäär. Bo̱r cäär ja wi̱i̱ kiɛɛr kɛɛliw. Bo̱r in ca̱a̱r. Bo̱r in ca̱a̱r. Bo̱r cäär ja wi̱i̱ kiɛɛr kɛɛliw. Rɛy lɔ kä raar thilɛ bo̱r cäär mi a thil. Ciɛ jɛn. Thilɛ ram mi a thi̱n kɛn wuni köör diaal ka wi̱i̱ kiɛɛr. Ni ɛmɛ cɛ wee tom. A ci kɛn ɛ cɛ bɛ wä wä kɛ nyieny kɛ yat kɛ na mac ɛ kɛn. Cua kä kuin kɛ kuin kuin cu kɛ rom kɛ tuaar mi jiɛ cuɛ kɛ jiɛ yikä. Kɛ tiɛt ɛ riet ɛ ca lar ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ lar ni dan ɛ ɣöö gaat kɔ ci bi teni kɛ raar. Ca lar ɛ kɛn ɛ ɣöö gaat kɔ ci bi teni kɛ raar. Cua kä peni kä mëë ca peni kä kän gaat ja̱a̱ni kɛn ɛ gaat jäpɛni. Kän kɛn ɛ rut. Cuɛ kɛ yut. Ɛ jɛn ɛ cu kulɛ wa ka̱n nɛ diɛn ɛ wee cua män tɛ kɔn ɛ ca kulɛ thɔr rɛɛk ɛ kɛn. Tɛ pɛl kä aŋ kɔr yɛ kä ba yɛ bä yuɔr kuän. Tɛ ci wä ciëëni cua kulɛ ɣöö ɛ kɛn. Kä nɛy diaal tämɛ ci ku thuk ku yiëër duŋ jiɔ yɛn tämɛ kä män tɛ diaal ɛ kɔn cikɛ ɣöö kui̱. Cikɛ lo̱cni ni ɛ kän ti ɛ go̱o̱l ɛ jiök kɛ kɛn nɛy tɛ kɔn ɛ ɣöö lo̱ny ɛ jɔw. An bi cuɔ̱ŋ nɛnɛ mɛ bɛ wä kä gaan ma ti la gaat köpɛ ti te kä Jubɛ. Ti la nɛy jiök kɛ kɛn ɛ ɣöö yɛn ɛ kuɛ pi̱ny ni mal cuarɛ pi̱ny ni wuɔɔr kɔn ɛ wur mi cual kɛ Puɔl Bi̱i̱. Ŋän nyandɛ wä mɛ ŋän cieŋ mi ci dap. Ŋa̱c ɛ gɔɔy gatdä ɛlɔ̱ŋ dhen wut mi a go̱r yio̱w kä Jubɛ. Ci ŋän ciek kɛl mi dee la but dee bä raar yɛn a yiö liɛwɛ. Mi laar a lia̱a̱ kɛ jɛ ɣöö na ku li̱w ɣöö duɔ̱ɔ̱r cɛ thil pek. An ci ka̱n amɛ fridge ɛn ɣöö i̱ naath bikɛ li̱w. Kɔ kɛn i̱ diaal kɔn la wanɛ la ka wanɛ cam. Yɛn gaan maar ti kɔn te kä Köp ti te kä Jubɛ tin cia riɛmda cam. Liɛŋɛ nɛmɛ. Kɔn nɛy ti kɔn la ruac kä social media. Thilɛ rɛy dee ram mi tek mi kua benefit ɛ ko̱r nan ɛn nyieny. Kɛ ŋäcnɛ yɛn ɛmɛ plan mi thuuni dhɔran. An ci nɛy yɛ la bɛl bä yɛn nɛy ti kɔn cia rɛy jiɛ gua̱a̱ mi̱eth kɛ puɔ̱nyda. Lakin rietkun kɔn la yɛn ka lat. Kuɛ ka ka̱p cuɔ̱ŋ kä ɣöö wei mɔ jak jɛ kä ɣöö bi ko̱r bɛ te thi̱n te dun te thi̱n te. Kɛ ɣöö buɔ̱ny nɛn kuɛ na bulin kɛ jɛ. Wei kuɛ kɔn bulin kɛ jɛ. Yɛn gaat lɔɔkä, especially gaat lɔɔkä. Ni ɛn gaat Akobo. Yɛn itin kɔn kuɛ na bulin ni cäŋɛ dan a ci riɛk gaat cop kä ŋa̱t kä. Mi no̱o̱ŋ gaat kɛy today. Kä ba muɔ̱ny ni ɛn kumɛ duun kɛ mɛc kɛn a tɛk yɛ. Nɛy ti̱ti̱ mëë danɛ cikɛ ben kui̱ kä cikɛ ben nyuur, cikɛ nyuur bet kɛ biɛtdiɛn ŋa̱ckɛ ma la̱t kɛ mɔkɛ. Lakin kuɛ thokdun kuɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä kuɛ guuk kä wä nɛmɛ tämɛ ci kɔ pay ben a lia̱a̱ kä nɛy ti kɔn ci li̱w. Ciɛ kɛ nɛy da̱ŋ wäl diɔ̱k tëë ca jɛ piny pan ri̱wdiɛn diaal te gaatkun thi̱n. Tëë cia pɛrɛ yɛn naŋ kɛ riɛk ga̱a̱c. Duŋ mi ŋot kɛ raar nɛy danɛ tekɛ cuŋ kɛ la lɔw dee kɛ tekɛ kä tiɛ gol thimɛ dee kɛ naŋ ga̱r tëë pan. Nɛy ti ŋuan kɛn te mäni tëë wa käp tëë yar yɔt piny wi̱i̱ thɔr biɛli. Cua wä ŋäthni ciökiɛn ɛ lar ka kɔn kɔriɛ mëë dan tɛ riet mi cɛ kɔn lar. I̱ cua thɔr joc mëë ca kä joc kä nyan ŋiɛc i̱ cuɛ ŋäthni ciökɛ. Gua̱kɛ dan ɛ kuɛ rɔɔdɛ yal thi̱n. Gua̱kɛ ku näärä mɛ kuɛ rɔɔdɛ yal thi̱n ala wee cɛ ku feel proud kɛ ci wur jäŋ ɛ ben dhɔriɛn kua man ni kɛn ɛ gua̱ni kua kä ŋuɔ̱t kä luɔm kɛ män ni ci thuɔ̱k kɛ dap. Mɛ kuɛ feel proud. Cu näärä ku ruac ala wee ciɛ ku ciɛ ca wi̱c ɛ ŋuɔ. Ɛn gat kiɛɛr. Ciɛ ku ruac ciɛ ca wi̱c ɛ ku ŋuɔ rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo. Ala wee ciɛ riet kɛ tëë kɔn tëë ca na jiök kɛ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ gat köör gat luaak kar yɔm ala tɛt ciɛ ɣɔl nyaŋ. Kɛ wur nan ciɛ wur ciɛ nan ciɛ da̱ŋ. Ɛ tɛt ciɛ ɣɔl nyaŋ. Ala tɛt ciɛ ɣɔl nyaŋ gua̱dan ɛ cɛ rɔɔdɛ kup mɛ cɛ rɔɔdɛ tha̱a̱ny wal thi̱n. Kɛnɛ da̱k kuëth mi tharɛ ja̱ŋ. Ko kɛ tin diaal kɔn cikɛ gaat diëël kä lɔ. Rietkiɛn tëë kɔn mɛ ci ku pɛn guäthkiɛn cu näärä to̱k kua̱r dɔl. Kɛ lɛc ti pay dueny. Cuɛ to̱k kua̱r dɔl ɛ cu lɔcdɛ ku tɛth kɛ lɛc ti niɛwni. Ciɛ jɛn. Cuɛ gaat diaal kɔn bi li̱w today cuɛ kɛ peer rɛy plus yɛn ti kɔn te kä Jubɛ. Ti la yɛn a dhɛ jiök wiarɛ mɛ kuɛ na lɛ leny kɛ wuɔr pan. Guurikun tëë kɔn i̱ ben yɛn tëë te kä Jubɛ guurikun kɛn i̱ lany kɛ na kɛ wuɔr kɛn. Kɛ kɛn tëë lany kɛ na kɛn kɛ wuɔr. Loc kɛ kä tiɛ guur. Duŋ mi thil i̱ wee wee i̱ di̱n i̱ jɛn a pan a nɛy tiɛ pan diɛ kɛ na man i̱ man. Kä jɛn ca bɛ la lar yɛn kä nyan dɔ̱ pal mɛ la lar jɛ da jiö yɛ yɛn a ciɛ wä tɛmɛ wa lel kɛ kɛ nɛy ti go̱r kɛ nɔ ba rɔ wä gaŋ kɛ jɛ. Go̱r kɛ nɔ ba rɔ wä gaŋ kɛ caap. An ciɛ mɔŋ mɛ cɛ tiɛth ɛn ko̱r cɛ cuɔm nä mɛ cɛ duel wal bäl yɛ cuɔm nä kä thuk. Ca wä yi duɔr jiä. Cua jiɛn rɔl ikiɛn wee mi la nyɛ kä raar kui̱ dɔ̱diɛn mi. Ɛn bo̱r ciär ja wee mi leny nɛ yi tha̱a̱n wee mi wee ben nɛ la wee jiɛn ciɛ dee guɔ̱k rɛy mänä ni ŋa̱t kä. Mänä yun mi kɛn ca rɔ dee la̱ny ni rɛy yun mi kɛn ja̱a̱ŋkun mi kui̱ yɛn liɛŋ a jɛ gɔaa yɛn tɔ̱tɔ̱ kä Jubɛ tɔ. Mi̱eth yio̱o̱n. Ci yun mi kä jiök i̱ thilɛ ŋä ga̱ŋ kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ram mi tekɛ ka̱k kɛ ciɛ ŋän cä i̱ luäk la lua̱a̱ni ca. Cuak cu yun mi kal gä la wakä ni kä la wä ca thok ja̱a̱ni päl thiaŋ wiee kɛ ni thok lɔkä. Jɛn wiee kɛ ni thok lɔkä cikɛ wiee kɛ thok ja̱a̱ni kä cikɛ wiee kɛ thok jäpɛni kä cikɛ wiee kɛ thok bär. Ruac mɛ tämɛ bia guiy bia wee dɔ̱ŋ nyandɛ wee ree ben ni duɔ̱ɔ̱r cɛ rem ni jɛ. A jɛn ta̱a̱ ɣɛ tekɛ jɛ pan thil mi ree ben ni jɛ. Duundɛ ɣöö cɛ bi raw kɔŋ ɛ jɛ biɛl kɛ ci gua̱a̱th cop kɔ bä rɛ nyɔk kɛ duth wur jäŋ amɛ dan ɛ jɛ ni nyandɛ wee ben ni tharɛ. Ka̱n raw ni päl. Malɛ yɛn anɛ la ba raar ŋa̱c jɛ gɔaa ka̱n lɔw joc ŋa̱c jɛ gɔaa lɔw ka̱n kä joc gaat bo̱r cɔr ŋa̱c jɛ gɔaa ka̱n kä joc. Ciɛ jɛ ŋa̱c jɛ gɔaa ka̱n kä joc ɛ gɔaa ci nɛ ko̱r ŋuɔ kä mäc. Jɛ riɛŋ ci nɛ lät rɔɔn amɛ kɔn gaat di nɛy gɛɛkä. Jɛn ci nɛ lät kärɔ̱ wä ci nɛ ko̱r ŋuɔ kä mäc ko̱r kɔn ti nɛ rɛy dhuaar mi thil kiɛɛr. Thɔr a duŋ mi tɛɛkɛ kiɛɛr a tɛɛkɛ kiɛɛr. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ cia ma thuri kɔ te ŋäth nɛ mɛ yiakä töl ɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛ wä yɛn buɔ̱mda mɛ käp yɛn buɔ̱mda thi̱n. Ci nɛ cu ben kui̱ kiɛɛr ɛ ben a kui̱ kiɛɛr. Ci kiɛɛr ben a cop cop. Kɛ gaat kɔ kɛɛl. Cakɔ biɛt bä ko̱ŋ ŋäcnɛ yɛ gɔaa nya bi tuni kun kɔn bi nhial ben biɛl kɛy gua̱a̱r tɛ tuäk. Wecda mi di̱i̱t kɛ bɛ da biɛl kɛy gua̱a̱r tɛ tuäk. Jɛn a ci tha̱a̱ŋkun ci ja̱a̱ŋkun ku thuŋ tuɔn ɛmɛ jäl kɛ kɛ pa̱a̱tkiɛn kɛ ɣöö tuäk dɛ mi naan kɛ mäc la ŋuɔ wa̱a̱ri. Mi ti kɛ jiɔth kɛl kɛ war kɛ tɔ̱ ciɛ cupi thi̱n kɛ mäc la ŋuɔ wa̱a̱ri. Cɛ wa̱a̱rikiɛn ŋɔ̱k kä gaat juri diaal tëë kɔn ëë ca nöŋ a Salva Kiir Mayardit. Ca kä thuk kɛ ŋuni. Ŋäcnɛ bi tuäk dɛ ben bɛ nya bi tu bɛ dɛr walɛ. Ko̱r diet ɛ ca lɛl kɛn ɛ ca kit thiaŋ kɛn. A wa thil ɛ dor mi puɔl lɔ wec lɔ kä bɛ yaŋ luɔ̱c ni jɔw. Kɛn ɣɔɔ kɔ te ciar ɛ yot kɛ kɛ cäŋ ɛ dan ciɛ kɛ gaat jäbäni. Bi riɛw dɛ lɔ bal ikɛ. So lar ni yɛ lar in ciɛ mar kɔ diaal ɛ ɣöö lɔcdun tɛth gua̱n te yɛ thin duŋdɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ plan B. Mi ciaŋ anɛn ŋän yaŋ dɔw tɛ gua̱a̱ mi cɛ tuɔm thi̱n dhɔr mi cɔal kɛ PG. Kä cä biɛt ɛ ka̱n bul bɛ puɔt kɛ giɛk ŋän nyiman wuni. Ciɛ ɣöö tɛ mi ci kɔn tol thi̱n. Lakin te kɔn kɛ plan B. Ti ri̱i̱t ti la̱t kɛ ti ɛ wur jiäŋä kɛnɛ ciɛ manä ti ruac kɛ ti kɛ ya̱a̱t. Ɛ kɛn kɛ ja̱ŋ kɛɛliw cɛ yiet la̱th. La wee cɛ nyuur kɔam cɛ päl kɛ wee kɛn diaal riwdiɛn diaal cɛ kɛ moc kɛ mi cɔal kɛ imorot. Cɛ kɛ moc kɛ buathir. Jäl kɛ kɛ yaat. Ciɛ jɛn. Ti la̱t kɛ kɛ rɛy ya̱a̱ni kɛ ti jiɛ wec gua̱a̱. Kɔn nyi wuni diaal kɔn jäl kɛ tik ni wuni kɛn bäthilonikiɛn. Banɛ nyin kɔn banɛ kɛ ku la̱t kɛ piny kɛ wee jɛn. Wut mi nyieenyɛ kɛ ciek cɛ ko̱r a nyuuthɛ. Wut mi nyieenyɛ ciek cɛ ko̱r a nyuuthɛ. Jɛn a la̱r yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ. So result tëë pan. Ci jiet ɛn a balä kä Lul Nyaadiɛt a Lul Kɛr. Lul Gar Gua̱a̱r a wa Ja̱ŋ Gua̱a̱r a bi yɔ̱k dee la bi Ja̱ŋ Gua̱a̱r. Cɛ na jiö ni dan tɛkɛ rin a yɛ kɔn lar Lul. Cɛ na jiö, cɛ na jiö Ŋundɛŋ dun mɔ guɛ jɛ cɛ pi̱i̱l. Ŋundɛŋ i̱ wa cɛ pi̱i̱l. Lakin kɛ ŋäcdä kɛ jɛ kɛn tin diaal ɛ kɔn cäŋ ci nɛy raan bi luäŋ kɛ yɔ̱a̱t kɛ yɛn ci rɛ ci yɛn ɛ ben a bia ben kä front line. Jɛn ɛ kuɔm a kal kuɔr rɔɔdɛ bar kɛ gua̱a̱m a duŋ ti tämɛ kä gaa lɔɔkä diaal ɛ kɛn ɛ luɔ̱c kɛ jɔw. Liɛŋɛ nɛmɛ gaa lɔɔkä diaal ka luɔ̱c kɛ jɔw na wän nyääk nööŋ kɛ na. Ba bɛ na ciɛnda. Jɛ nööŋ kɛ na bɛ kɛ la wä bɛ rɛy dhuaar ciɛnda. Ca gaat diaal tëë kɔn ca kä woc ɛ naŋ kɛ kä Jubɛ. Ɛn deployment ni cia liŋ kä gat tɔ̱ aŋuɔ̱ɔ̱r run ɛ wee ca wee ca deploy. Ɛ kɛn dee ni tëë diaal ɛ jɛ rɛy lɔɔkä kɛn tëë ti thar thar wee tëë kɔn dee tëë liɛp kɛn ma biɛ. Kɛ kɛn kɔn ɛ wa gör kɛ wä ba mäc gaatni tin kɔn ɛ cɔal kɛ Nuäär wee wä ba kä wä disarm ɛ kɛn. Ɛ tämɛ wee jɛ nɛmɛ jiäkdɛ cɛ wä pal ni kä dämaari Lul. Lul Nyaadiɛt ci rɔɔdɛ ŋɔ la a Lul cɔal a Lul. A Lul a ruac. Min ci rɔɔdɛ ŋɔ ja̱a̱ni. Ma ni ti tëkdɛ kɛɛliw lakin thilɛ gaat kɛ thi̱n. Ciɛ jɛn. Ya. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ci jiäkdɛ bal kä jiɛn Lul result tëë thiaŋ. Kä ci jiäkdɛ bal kä MC Ko̱r. La dit wuɔth ɛ dan ɛ cɔal MC Ko̱r nɛɛnɛ cɛ wuɔth kä cuɛr. MC Ko̱r ca liŋ cäŋ ɛ dan tëë message mɛ cä liŋ but ka̱n ɛ kulɛ ŋäth ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee rac ji̱. Wa ci na jiö cäŋ ɛ dan ɛ ɣöö nɛnɛ. Okay. Kɛ ɣöö keni cop kä ŋa biɛtdä. Thilɛ la ba lat thi̱n. An ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ŋän gua̱n tɛɛr wut ciɛɛr wee buur. Min ci wur mi cɔal kɛ Jök Thiaŋ gua̱n dɔ̱ŋ guɔ̱ɔ̱r. Yɛn ciɛɛr wee a dee yɛ ciɛɛr wee a moc kɛ buaar. Kar gua̱a̱r a lar ji̱n ɛ gɔaa ji̱n gan duŋ tiit. Tin nyin ku diaal la gɔ̱r i̱ bi nɛy ku bul yɛn i̱ ciaŋ i̱ ca köp ɛ käp la ji̱ rin lak lak. Yɛn ɛ do̱ŋɛ wuɔr i̱ yɛn do̱ŋɛ ŋän nyan dɔw. Dhɔran kɔn ca kueth yɛn ɛ do̱ŋɛ. La wuɔr i̱ yɛn kä köp ɛ la wec kuɛ la wuɔr i̱ gan ja̱a̱ni ku yɛn la piɛl proud kɔ ca dhɔrun ca dä. Do̱ŋɛ min ku yow riɛ ga̱a̱c la ku kɛ puɔt kɔ bi ciek kɛ ji̱ gual wurɛ mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Do̱ŋɛ yɛn ɛ ko̱r. Canɛ duth ko̱r. Kɔn ji̱ ko̱r kɛl ɛmɛ ku la̱r yɛ gɔaa wä lia̱a̱cdɛ kɔn te kä köpɛ. Thilɛ jur mi puɔt lɔ wec lɔ kä bɛ yaŋ luɔ̱ɔ̱cni jɔw. Duɔ̱ɔ̱r cɛ yɛ gak kä diɔ̱ɔ̱k. Ci buɔ̱n yɛn ma bäni yɛn te kɔn nhial ja ben dee kuɔr bɛ lo̱ny. Bɛ tuɛny la lar yɛn yɛn ja̱a̱ŋ. Ba nɛ luäk ɛ ŋa̱t kä ko kɔn thilɛ nɛ mäc ti kɔn ti nya bituni. Thilɛ kɛ. Ba nɛ luäk. So nɔmɔ jɛn ci rɔ lat yɛn ciɛ marä kɔ diaal kɔn guic yɛn kä jɛn ci ca pen thiaŋ ɛ ŋa̱t kä. Ca pen thiaŋ wä bä luny kä yɛ bä jiö, but thiaŋ ɛ moc kɛ juey, puɔ̱ny nɛ cɛ moc kɛ juey. Ya, so ci nɔmɔ ci rɔɔdɛ lat ɛ jɛn ɛ danɛ ci rɔɔdɛ lat nɔmɔ ko̱r ɛ pan cɛ wä gɔaa. Ri ɛ danɛ ci bok bä thilɛ mec kɛlɛ ce̱tkɛ min cia nɛn kä gaat kɔn kɔn ti piny ti ci gɔ̱a̱r. Nath puɔr bi̱i̱ni ti ca lar kɔn ɛ kɛn cɛ bok bä kä thilɛ mi bi tuɔɔk. Kuoth Nhial ɛ ca ɣän nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Nuääri ja kɛɛl kɛ kɔn thil ram ba nyɔk näk kɛn dee mɛy ni kiɛn kɔn. So jɛ nan i̱ ci tuɔɔk nɔmɔ rɛy dhuaaran ŋän bä ku ben kä thieri. Jɛ ŋä min tuɔɔk kä Jubɛ. Pan cia liŋ kä ni̱el tëë pan. Wee ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi pa̱a̱l kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱r nyɔk kɛ pa̱a̱l i̱ tekɛ wee kumɛ wär mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kɛɛliw ba ka̱m. Nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy tin kɔn go̱r kɛ jɛ ba ku ba lat ɛ kɛn. Ti te gaat kɔn ti la Nuɔr wewni Taban Deng Gai ni rɛydiɛn. Te wur mi cɔal kɛ Tut Kɛ Gɔl Luaar rɛydiɛn. Plus gaat ja̱a̱ni tin kɔn tin lat kɛ capɛ kɛn kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn. Tin lat kɛ capɛ kɛn kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn. Gat yiëël malɛ. Di ja̱a̱ŋ kɔ ci thok agak. Welcome back. Ci thok agak ŋäc yɛn nyimuɔɔr inyɛ da̱k mi ya thok agak, welcome back gat yiëël. Ca mal nyal na ni du. So capɛ dan ca lat ɛ kɛn. Jɛ nɛn. Wur jäŋä ciɛ ɣöö gak kä rɔadɛ. Yɛn ciɛ marä kɔ diaal kä Jubɛ. Wur jäŋä ciɛ ɣöö gak kä rɔadɛ. Wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit mëë cɛ wä duel wal dhɔr mi cal kɛ South Africa. Mëë luc jɛ jɔw wä bɛ Doctor Riek Machar bɛ bä kam raar kä thiec jɛ. Bi na loc malä 2018. Salva min te cuŋä guanan te thi̱n cia ŋa̱c ɛ gɔaa wä bi li̱w. Ŋa̱c jɛ wä ci lia̱a̱dɛ cɛ cop. Whether ba näk kɛ tet. Ciɛ bi juecdɛ min te puɔ̱nydɛ bɛ näk. Kɛ juecdɛ ŋäc jɛ jɛ gɔaa wä riet ɛ ca lar jɛ dɔktor ci dɔɔni tha̱a̱ŋ bi tɔt. An kɛ ta̱a̱dɛ kɛ ŋäcdɛ kɛ ta̱a̱ ɣɛɛdan ɛ tekɛ kä kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Ciɛ kɛ duɔl liɛn kɛn gaat tëë kɔn tëë tha̱a̱ny kɛ kumɛ ciɛ kam kɛ kumɛ da̱a̱ raar tekɛ kɛ mi ca dol ɛ kɛn. Ni kä wur mi cɔal kɛ Gäräŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kɛ jɛn wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛ kui̱ kuäärdiɛn kä leadershipdiɛn tëë mi ca mat ɛ kɛn. Ama ca mat ɛ ci Salva Kiir Mayardit cɛ däk kɛ 2013 kɛ ŋu kɛ ciöt mi cɔal kɛ 1991. Ci jɛn. But ci jɛ go̱rɛ bɛ nyuɔ̱th ni diaal kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Min ca mat ɛ kɛn kä ca min ca lä kä min cɔal kɛ 39 laws ti la nyinkiɛn kä ja̱a̱ŋ. A ɣöö thilɛ nuäär. A ɣöö thilɛ nuäär bä bɛ raar. Mi bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ bä raar la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ bɛ ben i̱ bɛ ŋä i̱ bɛ ben i̱ bɛ kuɔ̱m. A wa nuääri kɛn pa̱nykiɛn cikɛ bä märä ruëëc rɛy dhɔaaran kä South Sudan. A jɛn plan ɛn ɛmɔ min te kɛ wur jäŋ rɛy mɔnan kä Junub. Ɣɔn mi kuɛ a liŋ ni jɛ yɛn nɛy ti kɔn kualɛ go̱r ɣöö bia tekɛ liŋ thi̱n. A la nɛmɛ cɛ ku pen ɣöö dee la politic. Kä politic lia̱a̱dɛ jiäkɛ lenyɛ ni lia̱a̱ mac köör kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ military la deeni. Politic thuu wä naath. Mi wee wä kään canɛ li̱eŋdɛ ciɛ canɛ ta̱a̱dɛ canɛ jɛ kän. Bi rietkiɛn in kɔn ca gɔ̱a̱r kä 39 laws ti la nyinkiɛn kɛ ja̱a̱ŋ bikɛ pɛn guäthdiɛn kɔn nuääri. An min banɛ liɛŋ thi̱n ɛ ɣöö kɔn canɛ bia liɛŋ ni mi ca ɣöök raar. Banɛ a go̱r ni mi te piny. Mi te piny kä duɔ̱ɔ̱r kä kɛn nyinkiɛn diaal kɔn la̱t kɛ kɛn. Banɛ lɔc gɔny in tekɛ kɔn in la kɔn ɛ wä ŋa̱kɛ mɛmɛ cɛ ben ɛ jɛn ɣɔɔrɔ ni kɔn banɛ päl. Ɣän tɛkɛ riet mi la makä nyam mi cɔal i̱ Yom Diŋ Biɛɛr. Cɛ wee mi ci gua̱n tɛɛrɛ cɛ bä raar ŋän Yom Diŋ. A cɛ bä raar a bɛ cɛ bä laar ɛ i̱ cuŋ a kɛɛl kɛ ŋä kä cɛ ŋä kɔn na pan cɛ wee la ŋa̱c jɛ ɣöö pɛl. Lɔcdä jɛn tɛkɛ Yom Diŋ. Ja̱a̱ŋ diaal kɔn yɛn ka nɛn ti la bäk raar tha̱a̱ŋkiɛn kua blindfold kɔn kɔn nuääri kɛ ɣöö jɛn bi plandiɛn bɛ kulɛ wax. Laar kä jɛ tɛn nɛ kiɛn cikɛ gaak kɛ kɛ but plandiɛn kɛ li ɣöö wur jäŋä mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit bɛ jiɛɛn kuäärä kɛ wur jäŋä. An ciɛ bi lar Salva, jɛn ɛ ku Salva, kuɛ ji̱ kuɛ cam wa̱a̱ kɛnɛ duɔl Africa, tin kɔn te kä, ti te ŋuɔ̱ni. Te nööŋ kɛ Riek Machar kɛnɛ jɛn ɛ kuɛ kɛ lɔ jiök bä Riek Machar ba wä lony. Ca kuɛ okay, mi ci Salva cɛ nɛmɛ cɛ kulɛ lɔ opportunity mi gɔaa kä kɔn ja̱a̱ŋ. Banɛ ŋu kulɛ la ɣä. Salva cɛ kɛ jiök cieŋ bianä. Kɛɛl kɔn Riek, thilɛ ŋa mac kɛl. Ɛ wur mi cɔal kɛ gɔɔk kiɛ ku duɔ̱ɔ̱r nyaaw. Ɛ jɛn ɛ tiɛɛt ɛn ɛ koc rieen. Ŋän bä tɛɛkɛ mi tëë ŋä bɛ la tiɛɛt ɛ koc rieen i̱ ran. A cäŋ ban tekɛ run mëë ci lar thaar jɛn la jäl kɛ ŋa̱t rɛy täkädä. Wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ lar na. Cɛ ciɛ mani jiɔni wal wä ɣän. Cäŋ bä li̱w. Ciɛ mi wa ben piny cɛ bä bany Riek Machar. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn nɛmɛ ca gɔ̱a̱r piny bä te thi̱n. Ŋäc kɛn nɛ gɔ̱a̱r Riek Machar mi wɛ ben bi gaat Jinub Sudan kɔ̱kiɛn. Li̱p ɛ lön ɣöö nuäär kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Bikɛ ruëëc. Ja̱ŋ dɔ̱ŋ bi ca̱ndɛ bɛ la̱ny jiɛn ɛmɛ kä ruaadɛ koc ja̱ŋ cɛ ruaadɛ nyuɔ̱th Jinubin. Ɛn tämɛ plan nan ɛ kukɛ te thi̱n. Ci Salva kɛ jiök whether bia na ciɛ ciaŋ ɛ bi na kɔn ɛ wur mi cɔal kɛ Riek nɛy li̱w kɛɛl. An gak ɛ ŋäc yɛn diaal kɛ ɣöö bi gat jiäŋ ɛ bɛ kuäär kulɛ naŋ. Yɔ banɛ bɛ wee nyieny ni Salva ca lät kä ku. Min göörä ɣöö bia kulɛ liŋ ɛ täämɛ min la̱rä jɛ yɛ kɛ jɛ ɣöö ko̱r politic. Lenyɛ ni ko̱r dɔama yɛ ca tɛɛrɛ military nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ca ŋi̱i̱c la deni. A ɣöö yɛn. A wi̱dun ci bi tɛth kä ɣöö nɛnɛ tekɛ ɣöö ni wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit i̱ la̱rkɛ jɛ kä ku a wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. No. Mi wee jɛ wä go̱r bi Puɔl Naŋ ben kuäärä a jɛn thɔp bɛ thɔp ni kɔm ɛn ɛmɔ. Kɔm bɛ kam wut jäŋä. Ko̱ŋ i̱ jɛ jɛn cɛ li̱w. Lakin cɛ bɛ kam wut jäŋä kɛ cäŋ da̱a̱r ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɛ ko̱ kɛn i̱ rɛ kɔn i̱ cɔal kɛ Jinubin diaal ca wut jäŋä ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö tɛk kɛ pɛl mi lätdɛ. Kɔm ca bä kam wut nuäärä, kɔm ba kam wut jäŋä la ɣöö ci lia̱a̱ ɛ dan ɛ go̱r kɛ ɣöö jɛn i̱ ba 1991 ba col cɛ thuɔ̱k. But ŋu lia̱a̱ politic. Lia̱a̱ mɛ bi ku ben ɛ tämɛ ɛ lia̱a̱ politic. Kuɛ liɛŋ yɛn Nuer community gɔaa a la̱th ɛ jɛ ji̱thdun a wä lɔcdun gua̱a̱th te yɛn thi̱n. Ɛ ɣöö tämɛ mi lɛ rɔ rɛy dhɔaar kä Jubɛ. Nani ciaŋ anɛn pan a jɛ cɛ bä raar mɛ ci baba Gattuaŋ cɛ bä raar ɣöö nɛnɛ. Mɛy te ca duɔy duɔy kɛ dhɔr Gat Macar. Mëë ci naath a wä guiy kä muktabdan aŋa jɛ wä raar larɛ. Cɛ message nyɔk kɛ luc jɔw a message ɛ luɔc jɔw mi ci wä guiy rɛydɛ. Ji̱ nuɔɔrɛ guiy ŋä gua̱a̱th ti thi̱n kɛnɛ tin kɔn ɛ ca gɔ̱a̱r ni riɛ guiy ci Mɛri Nyandɔw cɛ bä raar mëë bi cɛ rɔɔdɛ wä pur ŋa̱t ɛ ciɛ jɛn tharɛ. Latdɛ ni niɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ kɛ wä jɛn ɛ mëë lat kɛ cap. A cap. Kɛn yɔ̱ŋ kɔn tëë diaal dee kɔn ɛ ca thil tëë wa mac duec kɛn ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä raaŋ. Amäni nɛy tëë kɔn ɛ duac kɛ mac kɛ wäär kɛ kɛl. Ci jɛn nɛy tëë duac kɛ mac ɛ kɛn kä on Thursday. Ma nɛy tëë kɔn ɛ ba mac ben duec ɛ kɛn kä on Friday kɛ kɛl. An plan ɛ ɣöö di ɛ ɣöö ba wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba kɛ näk kɛɛl. Ca Salva Kiir Mayardit ca yɛ näk kɛ ɣöö tɛɛkɛ duer mi cɛ lat ciɛ dök kɛ jɛ ɛ ji̱kɛ. Nakä jɛ kɛ ɣöö ba wi̱c nɛɛni diaal kulɛ kum kɛ ɣöö jɛn ɛn tämɛ mi wa wä lar ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba Riek Machar ba näk kɛ crossfire. Bi na rɔ thiec kɛ ŋa̱a̱n ti nyieeny kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ. Ya, Ruth, sorry. Takä like ben cɔl. Bi na rɔ thiec ba wee kä ŋa kɛnɛ ŋa mi nyieeny thilɛ ɣɔaa i̱ ɣöö mi a wi̱c. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci African Union ba wee ŋa kɛnɛ ŋa mi nyieeny. Ci cap a ɣöö di ɣä, ci cap a ɣöö kɔn banɛ ŋu lɛla. Banɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir Mayardit banɛ kumɛ diɛn ɛmɛ. Mi läni kɛn mi la kumɛ gan ja̱a̱n. Banɛ lar kɛ kumɛ diɛn kɛn a ba gal da̱r ba kampi ban lät kä ku. An ci Salva Kiir Mayardit cɛ tɛ raar thi̱n plan ɛmɔ. Min kualɛ lar yɛ. Salva Kiir Mayardit cɛ tɛ raar thi̱n plan ɛmɔ. Tɛ rɛydɛ. A jɛn plan ca lat a gaat ja̱a̱ni. A ci ma gaat South Sudan kɛɛliw, cikɛ South Sudanese. Kɛ gaat Jiɛŋ community. Jɛn ca bä ca lat a kɛn a ɣöö ci kuäär ci leadership cɛ bi kac raar. Leadership ba jiɛn kä Salva kä bɛ ba̱ny gat Ja̱ŋ. But kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gɔaa ɣöö wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ election cɛ bi cop. Kɛ election tɛm ba naŋ kä 2028. A cäŋ ca lony in Doctor Riek Machar today ci kɔn bi wä kä election kɛ target dan ɛ ca lar. No. Kɛ ɣöö wei cɛ tekɛ mess mi ci rɔɔdɛ lat thi̱n ba go̱r ɣöö bi na rɔ la kɔn jiɛl kɛ mi diaal na rɔɔdiɛn kä. Ca bi nhɔk kɛ ɛ ji̱ wei muɔ̱ɔ̱n kä ca nɛ bi nhɔk kɔn South Sudanese. Kɛ cäŋ ram mi la kɛn in ciek nɛy ti kɔn dee kulɛ cuɔ̱ŋ kɛ Salva kɛɛl kɛ ŋa̱a̱ni. Ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar mi te kä sijil ca dee lony walɛ kä ba ji̱ bi na wä election run kɛ election jɛ run. Kɔn tämɛ canɛ päth ti canɛ kɛ tuɔɔk canɛ thuɔɔk. Tämɛ wä ki̱t ɛmɛ mi thilɛ ɣöö ko̱r kä ti na kɛ election kɛ 2020, kɛ 2027 ɛ bee ɣöö mi te kɔn kɛ election kɔn South Sudanese. A tämɛ dee na te kä campaign. A ŋa̱a̱ diɛn mi dee wä kä campaign ŋäc kɛn ɛ gɔaa wä jɛn thilɛ election bi ben. Kä Salva kɛ juey in te kɛ jɛ cɛ bi cop kä 2027. Ci jɛn. But plan ɛ ɣöö ba ŋu lɛl ɛ kɛn ba ku lat kä kuɔ̱m ba lat. Ba gat Ja̱ŋ a naŋ kɔam bi Salva wa kɔam kɛ pɛl. A jɛn a tëë ko̱r diaal kɔn liŋ yɛn kɛn tämɛ wee dap kɛ naath ɛ kɛn. Liɛŋ a jɛ a gɔ̱a̱n riet ɛmɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ yɛn ɛmɛ bɛc kɛ yɛ lɔ̱ŋ. La yɛn duɔ̱ɔ̱ri la yɛn a liŋ kɛ gua̱a̱m mi duŋ ti riet gua̱a̱m mi tuɔt bia nyɔk yuɔr piny. A jɛn a tëë ko̱r diaal kɔn go̱r kɛ ti diaal kɔn go̱r tuɔ̱k. Kɛ kɛn bi kulɛ tekɛ ko̱r in bi nyieny kɛ kɛ bɛ te duɔ̱ɔ̱m ba nääk ni Riek Machar. Ci jɛn bɛ te duɔ̱ɔ̱m ba nääk ni Salva Kiir Mayardit. Ba kɛ nääk ci gar da̱a̱r rɛw jiɛk kä politic diɛn ciɛ kä kumɛ diɛn tɛɛkɛ Jinubin dɔk kɔkiɛn ca rɛc ci ti bi gaat Nuɛri kun ti nɛ rɛydiɛn. Rɛn rɛn nyɛ kɛ yiäk rɛydɛ. Rɛn nyɛ kɛ cuarɛ yiäk kä plan ɛmɛ. An ja̱a̱ŋ dualkɛ kɛ rɛn nyɛ kɛ. Jɛn la yɛn anɛ la cäŋ a bak ciɛ ba rɛn nyɛ kɛ ba woc dualkɛ kɛ jɛ. Ciɛ jɛn dualkɛ kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ŋäc kɛnɛ gua ɣöö rɛn nyɛ kɛ nääna. Ci rɛn nyɛ kɛ cɛ ciek kɛ Riek Machar min la go̱o̱r ɣöö jɛn ba ti diaal lat kɛ mal. So nɛmɛ jɛn plan kɛɛliw tekɛ min tekɛ jɛ wä nan a ba raar ɣöö nɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar ba kɛ woc. Jɛn plan nɛmɔ kɛɛliw. Ciɛ plan mi ca mat ɛ ja̱a̱ŋ kɛ wä tɛ mi ca lo̱k kɛ kumɛ Salva. No, ɛn yɛ kumɛ diɛn a kɛl. Lakin Salva Kiir Mayardit thilɛ wee mɛ näk ni Riek Machar. Kɛ ɣöö jɛn Riek Machar mi ca wä nak kɛ jɛ dee kac wä kac kɛ ji̱ kac ɣöö di ca na makɛn. Ruɔ̱p kɛl dɔ̱diɛn jɛ nɛn. Mi görkɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn görkɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ. Ba Riek ba lony mi wa wä lony a Riek ba jiö ɛ dee du min ci go̱r ɣöö bi ben a bärɛ. Ba ko̱r ba tuɔɔk kɛn. Ba den ko̱r mɔ ma kualɛ tuɔɔk plan mɔ ma wɛ wac jɛ nan a wä ben a bɛ succeed a plan mɔ ca ram mɔ i̱ Riek. Ba ku yi̱ŋ na puny tik yual Kuɔth. Ba na puny tik yual Kuɔth. An a kɛl mi gɔaa bä kɛ gaat kɔn ciɛ kɛ kɔn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ a yo̱o̱. Nɛmɛ ci ben ɛn tämɛ cɛ la jɛn ko̱r in lath kä jɛn cɛ bɛy. Cɛ bɛy kɛ bɛy mi di̱i̱t mi cual i̱ ɣöö kä nɛy ti kɔn te rɛydɛ ɛn tämɛ ciɛ kɛ kɛn gaat ja̱a̱n kɛ rɔ̱ kä rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ca plan ni kiɛn diaal ca kä thuɔ̱k gaat Jinubin ti kɔ̱kiɛn kɔn in guɛy kɛ kɛ rɛy kuäärä mi lät kä thi̱n. Go̱rkɛ ɛn jɛ, go̱rkɛ jɛ kɛn by all means, lakin ca̱pdiɛn ca jiɛ kɛn mat kɛ kɛn kɛ gatdiɛn i̱ Salva ɣöö ba kɛ yi̱ŋ moc kɛ ku kɛn Riek. Mi kula pɛl mi, ɛ pɛl mi ca ko̱t wi̱c jiaath. Ciɛ pɛl mi cɔal i̱ ɣöö jɛ ni pɛl mi thuɔ̱k. Kɛ ɣöö Riek Machar ca bi lar kɛ kumɛdiɛn kɛɛl kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Ca bi lar ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ kumɛdiɛn kɛɛl. Rɛy nyɛ kɛ Taban Dɛŋ Gaa nya ma ala niɛm. Ala niɛm Yiteŋ, niɛm Yiteŋ kɛ wä Taban niɛm Yiteŋ. I̱ jɛn kɛ rɛydɛn ila no̱o̱ŋ kɛ wä jɛn ŋäc thok yɛ la ni lɔ̱ŋ. Luɔc jɛ la bä dan. Mëë ca kulɛ wä naŋ lewni nyɛ lewni mëë ya no̱o̱ŋ kɔn riek ya no̱o̱ŋ kɔn nyɛ lewni. Ya. Nyɛ lewni juɔl yɛ kɔn no̱o̱ŋ riek in di̱i̱t la rɛn nyɛ kek niɛm nyɛ kek. Mëë la no̱o̱ŋ kɛ wä jɛn. Mëë te na dɔɔr kä Yiteŋ wa jɛ ram mëë la no̱o̱ŋ kɛ mëë la luc na thok. Luɔc ni riek du ji̱ ram mi cieŋ thiee rɛn nyɛ kek ŋa jɛn ɛ Taban Dɛŋ Gaa. Ci jɛn. So tɔtɔ kɛ kɛn plan anan go̱o̱r wä bä ruac kɛ yɛ thi̱n. A jɛn go̱o̱r kɛ wä ba mac ba yɔt any time bi na tekɛ ko̱r dhɔr thiee kɛ ŋa̱t kä min cɔal kɛ bus station. La tekɛ noise cuarɛ diɛɛr yɔ. Lar ni yɛ lär wä jɛn plan amɔ kɛɛliw ko̱r cɛ bi ŋuɔk kä Jubɛ. Kɛ wä tha̱a̱ŋkiɛn ci kɛn go̱o̱r ba ri̱w luny. Gaat Buɔɔr kɛ Nuɔ̱ɔ̱r wëw ci kɛn go̱o̱r wä ba ri̱w luny. Ko̱r ti ci gaat Nuɔ̱ɔ̱r kɛ la̱t. Ŋäc kɛn ɛ gɔaa wä riɛw wä bɛ raar. Kɛn i̱ di kɛl kɛɛl kɔn i̱ cɔal kɛ Jinubin ɛn diaal bi wä jɔɔri kä. An bakä yuɔr thɔŋ ɛ kɛ kumɛdiɛn cɛ pil kɛɛl kɛ wut mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. But Salva Kiir Mayardit rien lar kɛ tɛk kɛ nyaadɛ mi go̱o̱rɛ bɛ la kɔam no ci jɛn go̱o̱rɛ. Ci wä bɛ Adut bɛ la kɔam. Ci wä bɛ Adut Salva bɛ la kɔam no. Tɛk kɛ gat jäŋ mi ca rial kä ja̱a̱ŋ. Tɛkɛ gat jäŋ mi ca rial kä ja̱a̱ŋ. Ka̱cni diaal kɔn ka̱c kɛ kɛn tekɛ wä tɛkɛ ma lo̱ŋ mi ca dee naŋ. I̱ ca pɛl i̱ wer kɛ duɔ̱p piny ɛ kac kɛɛliw ɛ plan. Liɛŋ aŋä gɔaa. Thilɛ ma lo̱ŋ mi go̱o̱rkɛ. Kɛ wä ma lo̱ŋ mi tɛkɛ kä Nairobi a raan kä kɛ mi näk kɔn. Kɔn Nuääri. A duɔ̱p pɛl ɛ ba wee cikɛ gaak. No, ma lo̱ŋ kän kɛ gaak, ma lo̱ŋ ni jɛn min tɛn tämɛ. Muɔc kɛ jɛ kɛ yio̱w. Ya. Ɛ thuɔ̱k puc, dear brother Thomas. Ciɛ jɛn. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ma lo̱ŋ a jɛn a näk yɛ. A jɛn a näk yɛ kä East Africa. Thilɛ ma lo̱ŋ mi go̱o̱r kɛn ba bä lat mi nan ɛ ŋa̱t kä kiɛ. No, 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 no. Yɛn ba yɛ moc kɛ nɛy ti ba yɛ ti bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ti ɣɔ̱a̱r kɛ yɛ. Te nɛy ti bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ ti ɣɔ̱a̱r kɛ yɛ kɛn ti kua yɛ kua wi̱c yun kua yɛ lɛ blindfold. Nɛy ti ti cɔal kɛ ji̱ Awil in tämɛ cikɛ bä raar i̱ kɛn i̱ ɣɔ̱a̱r kɛn i̱ Nuääri kɛn ca ɣɔ̱a̱r i̱ Nuääri. Te ni kɛn kɛ contract mi go̱o̱r kɛ wä ba tha̱a̱ny kɛ gaat Bar Kadhal. Liŋ yɛn ɛ ji̱ Awil. Tekɛ kɛ nɛy ti tekɛ kɛ contract mi ba tha̱a̱ny kɛ ciɛ mani Salva ti kualɛ cɔl i̱ ji̱ Gök Rial. Go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö dee kɔn ben kä kɛ. Ca wee ca bi nhök kɔn a Bor kɛ ɣöö kɛnɛ dee la lɛl kɛnɛ jɛ Greater Bar Kadhal kɛɛliw kɛnɛ dee kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Jɔŋlei la Bor. Jɛn cap diɛ nan tekɛ kɛ mi lat kɛ kɛn. Thilɛ wur mi cal kɛ ŋa̱t kä mi lɛl kɛ kɛn. Wur nan mi tɛ gua̱n nan tɛ thi̱n mɛ ni dhɔrɛ juɔr kɛ jɛ kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. A kua̱ lar yiɛ gɔaa. Yio̱w tëë kɔn tëë kual kɛ wur mi cal kɛ däman thu Salva. Ram ëë dan ɛ wä kɛ thany kä Matar ɛ jɛn. Ɛ jɛn ɛ kua̱ lar yiëë ɣöö jɛn wur mi cal kɛ Byron Nyaŋ min kɔk gaat Jinub Sudan dhɔr mi cal kɛ ŋa̱t kä. Jɛn tɛɛrɛ ni ko̱r Salva. Buay kɛnɛ Malɔŋ kɛ nɛ Salva. Kɛ jɛn wurɛ mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit. But ba ka nööŋ kɛ nhial kɛ ɣöö ba kula, ba yɛ kula jiök kɛ tɛk kɛ nɛy ti go̱r kɛ jɛ ɣöö lat kɛ kuu. Tɛk kɛ nɛy ti go̱r kɛ jɛ ɣöö lat kɛ kuu i̱ ca kumɛ i̱ go̱r kɛ ɣöö kumɛ Salva kɛnɛ Riek Machar. Ɛŋu mi dee Riek Machar bä mat, Riek Machar mi te li̱th. Mi kuɛ wee guic yɛ rɛy di ciɛ ma pɛl nɛy ti cal kɛ ja̱a̱ŋ ɛ pɛl mi jiɛ. Fully majority in ca gɔr nɛy ɛ ji̱ South Sudan ɛ thuɔ̱k. So ruac mɔ la̱rä ni yɛ mi la thuɔ̱k dee ɣöö tin diaal kɔn lat kɛ kɛ ka̱a̱cni. Cuarɛ jɛ leth wi̱i̱dun tekɛ Salva Kiir Mayardit mi ba näk kɛɛl kɛnɛ Riek Machar kɛ duŋ kɛ kumɛ diɛl kɛɛl ni kumɛ ciɛ kumɛ rikä kɛnɛ Salva Kiir. Kumɛ ɣɛ kumɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ tin cɔal kɛ Jiɛŋ Council of Elders. Kɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn Jiɛŋ community kɛɛliw thun duel yɛ kiɛn diaal. Nɛy ti kɔn ruac kɛ kumɛ kɛ lakin ca plan rial kɛ ɣöö ŋic kɛn ɛ gɔaa thilɛ kuäär cɛ election bi cop. Kuäär bɛ wäth kɛ ri. Li̱wɛ kɛ jueydɛ mi naan kɛ juey naan tekɛ jɛ cɛ cop gua̱a̱m bɛ li̱w thi̱n. An ci a Adut mi la kuäär, Adut ku kual i̱ jɛn kamɛ lɛɛr. Thuwä ni ni̱n gua̱a̱n ti bat bi gua̱a̱ ben kɛ bɛ tekɛ gat jäŋ bi rɔɔdɛ ben nhial. Mi bi kuäär biɛ naŋ. Ci Salva te raar thi̱n. Riet min la̱rä yɛ ɣöö Salva cɛ te raar kɛ rɛy kä mi ciek kɛ ɣöö. Mi kuɛ wä naŋ kɛ rɔ kɛɛl kä kuɛ wä päl yɛ Nuääri a latdun. Gaat ti kɔn i̱ cal kɛ gaat Nuääri tin politician ni tëë kɔn dee ci wä dääk piny. Kä ɣa̱c ɣöö. Kä diaal ɛ wi̱i̱ mëë danɛ kɛn ɛ gak kɛn ɣöö nak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn te mɛ te cam ya bä nhial ni bä. Mi nɛɛnä. An pɛl ɛmɔ mi jɛn ta̱a̱ nɛn tekɛ yɛ yɛn gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri, especially yɛn gua̱a̱ri kɔ. Mi jɛn pɛl nɛn tekɛ yɛ ɛmɛ gul yɛ ca wä dä. Ci wä tekɛ riɛk mi ci yɛ cieŋ jiɛn. A thil matdä kä yɛ. Kɔ yɛn diaal go̱r yɛn ɛ ɣöö ba lar ɣöö a ŋän ɛmɛmɛ ɛ min ci nɛmɛ ciɛ lat. Mi nhɔk yɛn yɛn nɛy ti kɔn ŋot ti kä raan jɔɔc kä pilan ti kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ba thop ɛnɛmɛ la parable. Mi nhɔk yɛn yɛn nɛy ti kɔn ŋot. Ɛ kän yɛn jɔɔc kä pilan ti kɔn tin liŋ nɛy kɛ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Dee rɔ gɔaa dee yɛ rɔ mat. Dee rɔ mat kɔn pilan tämɛ kä wur jäŋä. Ca ku go̱ri jɛ ɣöö Nuer community puɔ̱nydɛ ba kär ciek kɛ rɛy mi ca liay. Dee rɔ dun mat. Ram mi go̱o̱ri jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ Junub, ciɛn puɔ̱nydɛ kɛnɛ ti cɔal kɛ Nuɛr ba ka̱m ran rɛy riɛk kä cɛ go̱o̱ri puɔ̱nydɛ la jɛn. Yɛn i̱ rial kɔn la gak kɛnɛ kun kɔn te rɛy dee rɔ mat. An derɛ go̱o̱ri puc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɛmɛ derɛ kulath kä table rɛydun. Ɣöö derɛ gɔ̱a̱r i̱ kun ci ma ɣöö jɛn bia gɔ̱a̱r i̱ bɔɔni ti jäl kɛ jɛ. Duny jäŋä cɛ rialikä fully. An ma wä yɛn ɛ wä kui̱ läni. Bia la slave kä South Sudan. Ciɛ kac yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wä yɛn ɛ wä kui̱ läni. Ɛ bɛ kään ciɛ jɛ ŋal ŋic. Ciɛ ŋua̱a̱ri. Kä riɛkdun kän thɔɔk. But ko̱r ci duɔth ɛn tämɛ ca bi nyɔk kɛ tëëri la wä bi na rum nhiam na. No. Canɛ wä kä politic, kä politic lia̱a̱dɛ bɛ leni lia̱a̱. Ɛn näk kɔn ɛn tämɛ mɛ näk ciɛ kɛn ɛ gat. La̱rä ni yɛ ti kɔn ti thi̱n kä plan kiɛn gaat ja̱a̱ni kä jɛn ca rialikä nɔmɔ. Lakin kä ŋa̱ duŋ mi kua nuɔ̱ɔ̱ri la ka̱m lɔcdɛn tämɛ derɛ pel plan nan tekɛ. Mi thilɛ ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran ti ba jɛ support ɛ kɛn. Mi thilɛ ram kɛl kä nɛy tin kɔn tin cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran ti ba support ɛ mi lat kɛ kɛn. A cäŋ kua man rɔ̱diɛn bä kɛn ti kɔn ca kɔn kɔakɛn ti la ji̱ mi̱eth. Tin ca kɔn kɔakɛn mi mat kɛ rɔ̱diɛn bä derɛ la kɛl mi dee gɔaa. Dee kɛ pel kɛ ɣöö ja̱ŋä buɔ̱mdɛ nuäär. Ni mɛ nä kɔn today canɛ ciɛ wur jäŋä mɛ nä kɔn direct. Nä kɔn kɛ Uganda kɛnɛ nuäärä kɔn. Tin ca kɔn ca mɛ kɛn. Dumä kuɛ yɛ la kam lɔcdɛ derɛ pel plan mɛ. Thilɛ riɛk mi dee nä kɛn. Kä thilɛ kɔm mi dee kään ci bä kä yɛ. Thilɛ riɛk ma ca̱r mi dee nä kɛn kä thilɛ kɔm mi dee kään ci bä kä yɛ. Lakin kä ŋäc ni yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia jakä pa̱a̱th. Kɛ ɣöö yɛn thilɛ ram kɛl mi tɛɛri ɣöö jɛn ɛ bä wä nhiam. La ran ɛ tɛɛri ɣöö mi wä gat jäŋ ɛ wä pa̱a̱th kä mi lätdɛ bɛ nɛy bi nɛy rɔ käp kɛɛl kɔn ɛ jɛ ba wä jakä bumɛ. Ɣän puɔ̱nynɛ bä wä kɔɔrɛ bä wä mi̱th. Thilɛ ram mi a ciɛ ni ŋi̱i̱m nä. A ɣöö ɣän a dee nhiam a dee jɛ lɛ guäl a nhiam. Kua jɛ lɛ kui̱ ɛŋu la nuɔ̱ɔ̱ri la gua̱l kɛ nhiam a kɛn. Ɛŋu la yɛn a go̱o̱r ɣöö dee yɛn nhiam gɔ̱l. Ma cia jɛ go̱o̱r a ɣöö yɛn pua̱nykun dee raan dee lɛ wä nhiam jɛ. Kuɛ jɛ liŋ. So lar ni yɛ plan, lar ni yɛ plan. Ko̱ri diaal kɔn tɛr kɛ go̱r ni tuk kä Jubɛ mi ba näk nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. An lia̱a̱ gani ciɛ lia̱a̱ gani kɔn ti kɔn te kä sijin kä rɔɔdiɛn. Ji̱ juɔy. Ji̱ juɔy ɛn kän yɛn ŋäth ɛ ɣöö ci rɛɛt nyan lɛw rɔɔdɛ bar thiaŋ. Go̱o̱r ɣöö bi rɔ bar gar ma lar ji̱n i̱ gɔaa cäŋ ɛ dan. A ji̱ dhu ya kɔn ŋuɔ. Cuɛ kään ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cua i̱ pal jiɛc. Go̱o̱r ɣöö bi ba ji̱th kɛɛl ɔmɔ ci ŋä jiö cäŋ ɛ bia kɛ bia wuɔyɛ jɛ ji̱th kɛɛl ɔmɔ ci cuuc kɛ jɛn i̱ ciaŋ. Ji̱th juɔy. Liŋ nɛmɛ. Kar ma wuɔrɛ cia lath pan yɛn i̱ cia muɔɔr kun ti kä ŋa̱t kä. Kä biɛl kɛy. A biɛl ɛ ŋa̱t nyan yɔ gar kuekä. Ba rom kɔn ji̱. Ji̱ juɔy gua̱a̱. Ba rom kɔn ji̱. Wuɔrɛ bia lath kä dhɔr mi cal kɛ köpɛ. Kɛ ni ti tɔt tia benä. Kar maar. Ci ŋä jiö cä ŋi̱i̱c dan ɣöö nɛn a pal ɣöö bia na jiö wi̱i̱ a ko̱o̱r jiö na bia mal ja wi̱ni mal. Nɛy dee ca wä pëër rɛy ɛ Garga̱a̱c kɛn diaal ŋäni ci wuɔɔr yɛn ɛn tha̱a̱ŋkiɛn tɛkɛ gaat i̱ pɛn yiër thiaŋ kɛ yi mua. Mëë tɛr ba kɔn Riek Ga̱a̱c. Tɛkɛ gaat i̱ ci mua gaat tëë kɔn dee ca rɔ yuɔr yiër ni ɛn thok waal. Bar kɛ rɔ̱diɛn wä kui̱ yiër. Wä i̱ ko̱r bɛ rɛɛl thi̱n ji̱ juɔc gua̱a̱r. Bia ŋot kɛ mi bia na jiök yɛn na wä malä ana rɛ mat ja̱a̱ŋ kä rɛɛt nya lɛw ja wä ni jɛ nɛ la ɣöö ja ni kä ŋa̱t kä ja cɛ mëë rɛ̈t piny. Ni na kä mer thiaŋ. A kä wä nöŋ mäni thän kiɛn la mi̱th kä kɛ naŋ kɔr ya ga̱a̱c kɔ. A kä wä nöŋ ci nɛy kä wä nöŋ bi ba tɛk kɔr ji̱ juɔ̱ɔ̱c. Ruac ɛmɛ tämɛ ba liŋ ji̱ ji̱ da̱rɛw. Ciɛ bi liŋ ji̱ juɔ̱ɔ̱c. So ji̱ ɣän ni ji̱ ɣöö canɛ duth ni kɔr. Tɔ̱tɔ̱ kä kɛn kɔn nöŋ a raar a kɛn raar ni jɛ mɛ ci tuɔɔr rɛy dhɔaran kä Akobo plan plan. Ɣöö kɔn cuanɛ la ruɔ̱cnɛ kä cuanɛ ŋa̱t kä gɔl ci ruac ni tɛth lɔ̱ŋ kɛ dho̱l ni cɔal i̱ Cieŋ Nɔa. Kɛ dho̱l nan cɔal i̱ Cieŋ Nɔa. La latdɛ ni mi. Cɛ rɛydɛ cɛ liŋ ni gɔaa kä jɛn puɔ̱nydɛ mi ci wä wi̱c ɛ guɔ̱ɔ̱r mi lat kɛ Cieŋ Nɔa thilɛ kɛ rɛw diɔ̱k. A la ti lat ti ci Cieŋ Nɔa kɛ lar yɛ. An kä kɛn thuɔ̱ɔ̱kiɛ jɛn plan ɛn amɔ kɛɛliw. Thilɛ ɣöö mal mi gör kɛ bi Riek Machar bä raar nath ni ci juɔ̱ny dɔ̱r mɛn yɛn ɛ tɛl la ka gɔ̱r guam. Ci kɛn ɛ gör. Kɛ ɣöö kɛn cikɛ thuɔ̱k kɛ gɔ̱a̱r cikɛ graduate la ɣöö kɛn kɛ journalist ni. Ti dee raan dee lät. Kɛ ɣöö thilɛ gat nuäärä mi dee mɛ ruɔ̱k kä mi cal kɛ SSTV nanɛ bɛ lät thi̱n. Ilɛ ni mi wä kap ni camera ciek kɛ dit wuɔth ni yɔal i̱ MC Kor. Gaat ɛ ci gɔ̱a̱r ŋa̱c kɛ gɔ̱a̱r i̱ gɔaa. Nakä ni wee kɛn ba rɔ̱diɛn humiliate. Bikɛ ti ciön ni naath ni ciaŋ cikɛ gɔ̱a̱r i̱ gɔaa. Ɛ jɛn ɛ li̱th mi gɔaa ji̱ thuɔ̱ɔ̱c mi kɛn ɛn. Kä gat mi humble, gat mi gɔaa bä, gat mi gua̱n thuɔ̱ɔ̱ni. Lakin ca lɔcdiɛn nyɔt kɛɛl kɛ kɛn gua̱nikiɛn kɔn ca lɔcdiɛn nyɔt dee wur jäŋ lo̱k kɛ lat thukä. I̱ kɛn i̱ na wee rɛy ba män wä na kɛn a gaat. Ciɛ kɛn gaat tɛ pan i̱ li̱w ci kuay köpɛ cikɛ pen yiɛɛr cikɛ li̱w pan. Pel kä ŋa, pel kä Riek Gai, Riek Gai yuɛ kä kaŋ yɛ kä jiɛ bia kä yio̱ ci dee mɛ jiɛn a kan yɛ moc kɛ kuän. Tuakä na kɛn ba juay waŋ di ŋa̱c nɔ te apartment ba waŋ kä Köpɛ. Mɛ ya waŋ a Köpɛ wɛth ci ji̱ kɛ bi tua̱ dɔɔr bä bi tua̱ ni thär jiɛn kɛn kɔ. Ci nɛ riɛk kɛ wä ba mac ju ba waŋ kä ci nɛ riɛk kɛ wä bi na wä ko̱r am wɛ cɛ rial kɛ bɛ li̱w a li̱w. A cieŋ ka̱n a nɛ ba kɛ mac ja̱a̱n a bɛ ŋuɔt i̱ thilɛ li̱w bä walɛ. Ɛ jɛn ana li̱w ɛ wun rɔɔdiɛn näk banɛ rɔ näk. Nanɛ rɔɔdan. So ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nɔŋ raar yɛn ciɛ maari diaal pla ɣöö kɔn ɛ kɔn ɛ te lät kɛ kui̱ döör. Luɔc ni lät. Canɛ loc lät. Luɔc ni lät kɛ kui̱ nɛɛni kɔn. Kɛ nɛ kɔn thilɛ kɔn duel wal. Nɛ kɔn thilɛ kɔn ŋu. Nyin kɔn diaal thilɛ kɛ. Te kɔn kɛ gaat kɔn ni amɔc kɛ buɔt pan. Kä Köpɛ. Luɔc ni lät kɛ kui̱diɛn. So ti̱ti̱ kɛn kɔn a ba lar yɛ ba rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar a Kuɔth malä te kɛɛl kɛ nɛy diaal kɔn cɛ lɔcdiɛn ka̱m li̱eŋ kɛ ji̱th nuääri. An a Kuoth malä ji̱ diaal kɔn go̱rgɔr dee nuääri thuɔ̱k. Dee do̱r nuääri dee rɛ la kuany. A Kuoth kä jakä wä bikɛ pëëlɛ kä ci li̱w lakin kä la can kɔ. Te bä pal i̱ bia li̱w no. But yɛn bia la can nuääri. Bia la ca nuɔri. Wanɛ kä politic. Kuanɛ ta̱a̱ mi cual kɛ ko̱r, kuanɛ pä lakin mi cikɛ ben banɛ kɛ nyuɔ̱th mi lual. Ciɛ kɛ panɛ cikɛ wä kä biɛl kɛ ca kɛ nyuɔ̱th mi lual. Ŋa̱ wen ria̱th nhial kiɛn kä ria̱th nhial yɛn tämɛ yun yɛ ku yuɔth thɔŋ. Ci ni lɛ ruac ni thi̱n. Cäŋ cɛ kɛ nä bä kɛ na bi ni ruac thi̱n. Kumɛ bäyni. So ti̱ti̱ kä kɛn kɔn bɛ ŋa̱ raar yɛn ciɛ mari diaal. Ɣöö ɣän pan cä wä kän kan bɛ raar. Ni pen ŋa̱ bɛ raar jɛn cä lar yɛ. Banɛ rɔɔdan ku da̱a̱n tämɛ. Run bi na bɛ raar kɛ news. An yɛn iri kɔn te kä Köpɛ ce̱tkɛ mi ca lar yɛ wa ci riec jiɛn. Thiaŋ dee luny raar kɛ jɛn duun ria̱a̱c yɛ kulɛ wä bök pan. Ca ŋä jiö thiaŋ kɛn ji̱ ja̱a̱n gi̱i̱k ni ca ka̱c raar kä Paloc. Paloc.